egeti kendege inchetindike Kenya Aviation Authority egeti kendege egeti keli chindege chinke na bachikugwo lakini ndege nene mheshimiwa inogaiga oirurukiro cha America nama ndege nepi Boeing 777 ebwa ere chikoroba ibere teko guga tige yiyo kenyene no eneliye kubugolie president yabantu osinemeronge bere kominyoka ekorege tikeri egwego chimati chindege nchirikogu echire chikogu ebitigoro by'omupira ne helicopter lakini chindege chebiashara ebinene nchikogu esegetiye no nyengi sumu chindege nchiro gitagwe egetikeria president yo mwenyine watebirenga ki bakore visibility studies n'abantu baito barayibale ngokare kanga nabo basugeti abantu baito ekere ndege kominyoka 1.5 km yamanya gutira yani kominyoka kuruga mpaka egetima ate emanya okoraki emanya gotene endege mocha niyegwe etike ndege yonse ngima mwaro cha ndege lia wete ya Egypt omonto oyomo bakure billion yem igoye ndo muna kekiwe mocha niyegwe kekiwe ekobe kamarangeti yamo egendenga abantu bamentu we have spoken to the government we have asked them to anchere egetikia Suneka kebororo ntubika no ene college ya aviation yororo chindege ichinke chiacha chiagwororo chiakoraki abana bayibundisere lakini ye president Dr. William Ruto said aigabusi ntubuati ntutakatoro city tekoba bosongo gali street naye moyoka. A president Gadanga, what we need to do, we want to expand the city all the way to Suneka. You know, a president to say Keroro Murai, that's more than remote or rolling a kiaba and 2 hours or cognac. Therefore, Getty Kelly Kelikuruari, I know you get Kuru as Matugam, and the core in the Vega, and go Nabantunga Kisimba, Okerusiriga, Okeire, Yangos. Oh no, Igega, the Yangos. Nara dia tina inkolina ndege wango seniga ndi nkoru gaiga nkesu nyangos na Simba urusiri shilingi milioni 20 chechi omweshimiwa Ombati noara ruana agatebanga omweshimiwa governor tobe kichi milioni 20 tukoleje echire eli abera asa abantu bakoliera asa abayu bawete likibesa